selamat datang di channel Arsila. Jadi hari ini kita akan buka ini. Nah, ini ceritanya temanya Cina mulu. Jadi kita akan buka. Oke, dalamnya saya lupa. Ini ada yang jelek, bagus banget, secret dan legendary. Aku sih maunya legendary atau secret. Aku harus taruh ini. Mana ya? Oke, ini dia. Coba aku buka. Legendary. Dapat legendary. Oke, kita akan keluar. Oke, ada serangganya. Ada serangga. Udah gue. Ih, lucu. Gue bikin sendiri loh ini squishy-nya. Terus ada satu lagi. Oke, ada stiker. Ini satu lagi yang ini